Bonjour tout le monde, nous voici en août 2024 et je vais vous présenter mon nouveau format de podcast car je ne suis plus dans le format de Spotify que j'utilisais avant. Donc ça va être beaucoup plus excitant pour moi en tout cas et vous allez voir que ça fait beaucoup plus pro, ça va être trop bon. J'ai 28 nouveaux morceaux à vous faire découvrir cet été. Que des nouveaux singles qui amènent pour beaucoup d'entre eux un EP ou un LP en automne. Donc beaucoup de duos, de l'indie apéritif au shoegaze des nuits chaudes ou rafraîchies, de la nostalgie ou du renouveau. Il y en a pour toutes les humeurs. Et le premier groupe que je veux vous faire découvrir, c'est un groupe de Los Angeles qui s'appelle The Calamatics. Alors, The Calamatics, j'adore, car c'est du reggae. Et voilà, ça met la pêche dès le départ, quoi. On a vraiment envie de Et en fait, la chanteuse, sa terre native, c'est Los Angeles, mais elle a aussi grandi en Écosse, donc elle amène un petit peu ses influences des deux. Et voilà, donc je vais vous laisser découvrir ce magnifique Sick of Love de cette super chanteuse que j'adore avec ses tresses bleues. Allons-y. Et maintenant, on va partir en Espagne, à Madrid, et on va retrouver nos chouettes Heinz avec leur nouveau single Superstar. Donc, ce groupe qui a été formé en 2011, ça fait depuis le tout début que je les suis. Et elles sont passées par toutes les épreuves, car elles ont eu à refaire leur groupe finalement. Elles ont maintenant 2 nouvelles musiciennes avec elles. Donc, bien, la chanson, ça parle un petit peu de ça aussi. On sent un petit peu une amertume et une grande nostalgie. Et puis, des tonalités un peu shoegaze que j'aime beaucoup. Et voilà, donc c'était Heinz et leur LP va sortir en septembre et s'appelle Viva Heinz. Le prochain morceau que je vais vous faire découvrir est d'un groupe de Manchester que j'ai découvert aussi cet été. Et le single s'appelle June. C'est leur 3e single qui est sorti le 17 juillet. J'ai été charmée par la nostalgie de ce morceau, cette voix enveloppante, une dream pop confortante. J'ai été vraiment très charmée. Vous allez entendre, c'est magnifique. Je vous laisse écouter. Voilà, c'était les Unmarels de Manchester. Et en fait, c'est excellent parce que le nom de ce groupe vient en fait d'un terme qu'on emploie pour désigner les vieux hommes qui regardent les chantiers, un petit peu comme ceux qui regardent les trains passer. Donc voilà, bienvenue sur la scène shoegaze manukienne Unmarels. Le prochain groupe que je vais vous passer, c'est un groupe d'Atlanta qui s'appelle Cebu Grand et leur single Emotional Disguise. Donc, elles ont un album déjà avec ce single qui s'appelle The Legend of Miranda. Cebu Grand nous offre un nouveau single cette fois-ci qui a des vibes un petit peu Jesus and Mary Chain, donc encore un peu shoegaze, hein, c'est ma passion. Et un piano donc qui crée une superbe mélodie. Donc voilà. Je ne sais pas trop comment définir leur style, mais sur leur Insta, on dit donc que c'est du punk new wave. Moi, je dirais que c'est un petit peu un groupe un peu caméléon qui a grandi, en fait, avec beaucoup d'inspirations différentes, dont Blondie et les goûts de leurs parents des années 60 et 70. Donc, très éclectique,
vous entendrez un petit peu entre le hip-hop et l'énergie brutale du punk, en fait. Alors, allons-y. Donc, c'est le nouveau single de Lazy Ground. Just emotional. Oh, it's just emotional. It's just emotional disguise. Sensationnel. Maintenant, on part sur Londres avec Gemma Rogers. Gemma Rogers et son single Death Knocked Up. Elle utilise aussi les 3 lettres juste pour désigner son single, DKU. Voilà, c'est inspiré d'un livre en fait d'une amie à elle. Elle a déjà beaucoup d'expérience, une grosse fanbase. Elle a fait pas mal de concerts. Et donc ce single parle un petit peu, c'est la mort en fait. C'est la voix de la conscience qui parle de la mort. Donc c'est aussi très poétique avec une énergie un petit peu punk comme ça. Et voilà, son LP s'appelle No Place Like Home. Mais le prochain EP qui va bientôt sortir s'appelle No Future. Donc voilà, hein, on sent bien quand même qu'il y a un petit peu de punk là-dedans. Alors je vais vous laisser découvrir Death Knocked Up. Vous allez entendre que c'est un petit peu, on va dire, sarcastique dans un peu un humour à l'anglaise. Gemma Roberts, en fait, c'est déjà une lyriciste confirmée et récompensée par le prix Joe Strummer, dont encore une référence bien punk. Elle a aussi gagné un prix européen pour sa vidéo Song for the Cities. Voilà, Gemma Rogers, Death Knocked Up. Et maintenant, nous allons découvrir Dutch Mustard, qui n'est pas hollandais, mais qui sont de Londres, avec leur nouveau single Loser. Et donc, moi, je les avais découverts en fait grâce à un ami. J'étais allée les voir en concert avec lui. Puis, je suis allée les revoir à un festival à Bedford, le Bedford Square Festival. Et ça me rappelle un peu l'Indie 90, des groupes un peu comme Ecobilly. En fait, c'est surtout elle, je trouve qu'elle a un petit air à la chanteuse, je trouve. The Beauty Hippie. Et elle est en tournée en septembre à Londres. Et en fait, elles font une tête d'affiche, une petite salle, une de mes petites salles préférées de Londres qui s'appelle le Chakrams. Je vous laisse découvrir Loser de Dutch Mustard. Allons-y. Maintenant, c'est parti. So beautiful, something so pure. Thought it wasn't spoken, but now I'm not so sure. Voilà, c'était Dutch Mustard. Sur Insta, d'ailleurs, elle met des photos où on voit que c'est elle qui fait ses t-shirts. Et elle dit bien qu'il faut acheter le merch des artistes parce que c'est ce qui les fait vivre. Et oui, je suis bien d'accord. Donc, n'hésitez pas à acheter le merch des artistes. Voilà. Le prochain groupe, restons à Londres, s'appelle Pink Fizz. Et leur single Jennifer's Body. Pink Fizz, c'est un groupe de tout jeunes, ils sont vraiment jeunes. Je les ai vus en fait dans un pub salle de concert qui s'appelle The Water Rat à Londres, à King's Cross. Et j'ai été éblouie par leur énergie, leur confiance en fait. Et cette espèce de lien qu'ils ont avec leur public déjà. Ils ont une petite fanbase. C'était super de les voir. Et ce single est excellent. Ils abordent des thèmes très féministes sur des mélodies assez rock, indie rock, et sur les droits des trans aussi. Jennifer's Body a été inspiré par le film lui-même qui s'appelle Jennifer's Body,
qui est sorti en 2009, qui est un film d'horreur. Donc les paroles sont très graphiques, un petit peu glauques, mais aussi très séduisantes et humoristiques. C'est une parodie en fait sur les rôles du genre, basée sur un film d'horreur second degré. Je vous laisse découvrir Pink Fizz avec Jennifer's Body. Allons-y. Hard, then she'll put you in the ground. Poison everything, can't escape from the sound. It kinda sounds like, hold on tight, let me take you for a ride. No one's talking, place your lips on mine. Hear you scream, you won't make it through the night, 'cause you're gonna die. Taste so sweet when you bleed on me. Your body's one. Voilà, c'était Pink Fizz avec Jennifer's Body. Je continue. Cette fois-ci, on prend l'avion, on part à Brooklyn et on va découvrir Fantasy of a Broken Heart et leur single Your Heart Stops. Encore une fois, un groupe que j'ai découvert cet été, en juillet, avec ce single qui est sorti donc en juillet. J'adore ce duo. Donc voilà un des premiers duos que je vais vous passer aujourd'hui. Absolument incroyable. Moi, je trouve qu'il a en fait une voix Bowie-esque et elle une voix enfantine et je trouve que ça marche très très bien tous les deux. Ces deux petits jeunes, en fait, il y a une alchimie entre eux qui donne comme ça un peu ce son un peu spécial, un petit peu dur à définir, mais ils sont dans leur trip et c'est très bien. Voilà, un humour un petit peu décalé et une fraîcheur crue comme on aime du son de Brooklyn. Et leur album, lui, sort le 27 septembre et s'appelle Fears of Engineering. You just keep dropping the ball. You're starting to think, was it worth it at all? Until your heart stops beating, your heart stops beating, your heart stops beating, your heart stops. It hangs like an ominous cloud, shadow of fear, trapped in the crowd. Until your heart stops beating, your heart stops beating, your heart stops beating, your heart stops. You can't get out of the bed. Beautiful dreams keep you deep in your head. J'adore ce groupe. Alors maintenant, on va passer à un groupe de Dublin et de Londres. Donc, des deux. Stereo Games de Kinsey. Donc, le groupe s'appelle Kinsey. Et j'adore le gimmick de guitare. Vous allez entendre répétitif comme ça. Ça vous donne envie de tuter et de sauter avec dans la fosse. Ils sont vraiment montés sur ressort. La vidéo est super. Voilà, donc en fait, c'est sur quelqu'un qui a changé beaucoup de choses dans sa vie pour se focaliser sur le pouvoir de sa musique et empêcher le syndrome de l'imposteur prendre le dessus. C'est aussi quelque chose donc que Kinsey a eu beaucoup de mal à surmonter le syndrome de l'imposteur. Donc elle est venue de Dublin pour s'installer à Londres et ça va beaucoup mieux depuis. Donc pour en fait les jeunes artistes, ce n'est pas toujours aussi simple de se retrouver, de trouver sa place dans un monde comme ça aussi géant que le monde musical. Ça peut être un petit peu intimidant pour une jeune artiste qui arrive seule comme ça dans une grande ville, vous vous rendez compte. Donc je vous laisse découvrir Kinsey avec Stereo. J'adore. En fait, cette chanson, c'est la folle épopée à travers le chaos de l'amour et de l'autodestruction. Et elle en a fait un hymne. Et voilà, donc maintenant, on va découvrir quelqu'un qui s'appelle Joppy. En fait, de son vrai nom, c'est Joe Parnell. Et son single Graveyard Romance. Encore un truc qui se passe dans un cimetière en plein mois d'août. J'avais parlé déjà de ce groupe dans le podcast 18 avec le single précédent. Planète Zombie sort le 20 septembre. C'est aussi un groupe à hymne.
Mais moi, j'aime particulièrement sa voix. Elle a une énergie punk contagieuse. Voilà, donc Jo, elle nous dit que elle aime raconter des histoires tirées d'expériences personnelles qui peuvent affecter celui qui les écoute, mais justement, elle le fait dans un style fictionnel pour ne pas justement trop gêner ou trop comment on dit en français, upset, trop dérouter la personne qui l'écoute. Donc en fait, elle se sert d'histoires auxquelles on peut s'identifier, mais sans avoir à revivre ces mauvaises expériences et ces traumas. Donc, je vous laisse découvrir Graveyard Romance maintenant. With a ghost in the graveyard, with a ghost in the graveyard, skin spilling off our bones, worms between our toes. Do you want to see something that you never ever seen before? Do you wanna? Well, we hated each other when we were alive, and now we both have died, and we're doing alright. 'Cause I love you more than I hated you then, and I'm glad we got together in the end. Maintenant, on va découvrir ou peut-être juste retrouver un groupe qui s'appelle Our Girl. Our Girl. Alors, Our Girl, déjà bien établi sur la scène indie en fait, parce qu'elles ont déjà sorti des singles, mais aussi elles sont produites par des gens qui sont très connus. Par exemple, ce single et même le EP complet qui va sortir d'ailleurs le 8 novembre, qui s'appelle The Good Story, donc Good Kind Story, sorry, a été produit par John Parrish, qui est l'acolyte de PJ Harvey. Et oui, et aussi Ben Ford, qui a produit The Big Moon. Et là, vous allez bien entendre en fait qu'il y a quelque chose du Big Moon, si vous connaissez un petit peu Big Moon. Voilà, donc le single, en fait, s'appelle Something About Being a Woman, sorti en juillet. Ce groupe est de Brighton et de Londres. Et c'est drôle parce qu'en fait, cette phrase, moi, je croyais que c'était en honneur à la femme. Mais en fait, non, pas du tout. Hein. Du tout. C'est en fait, cette phrase a été tirée d'une conversation qu'elle a eue avec une connaissance. Et c'est une petite vengeance et qui laisse un peu la place à la frustration et à la colère refoulée sur la misogynie. Voilà, Our Girl, Something About Being a Woman. Et là, on part à Los Angeles. À Los Angeles avec les Linda Lindas. Donc, ce jeune groupe, on retrouve Bella, Héloïse, Lucia, Emila avec ce nouveau single qui s'appelle All in My Head. C'est l'histoire, en fait, ce groupe est l'histoire de famille, de deux sœurs, une cousine et une amie, qui se sont d'abord, mises ensemble, qui ont commencé pour écrire pour un film. Donc, c'était une bande-son pour un film, leur premier titre. Puis ensuite, elles ont enchaîné avec un single qui a fait le tour des réseaux, qui est devenu viral et qui s'appelait Racist Sexist Boy. Et là, elles reviennent maintenant donc avec All in My Head de l'album No Obligation qui sortira en octobre. C'est le 3e single. Et je vous laisse aussi découvrir la vidéo car elle est extraordinaire, la vidéo. Je l'adore. Alors, allons-y. Linda Lindas avec All in My Head. Than another, all by myself. It's the loneliness that I hold so dear. It's the loneliness that I could never fear. Et maintenant, on repart en Angleterre à Macus avec Queen Cult. Queen Cult est leur nouveau single To Be a Boy. Elle aussi, elle chante des hymnes. Alors, c'est plutôt des hymnes queers. Avec une super vidéo où on la voit maquillée en clowniste dans un espèce de, je sais pas, un espace de bureau, à Londres peut-être ou Macclesfield, je sais pas.
Elle est dehors et dans un square, voilà. Et c'est tiré d'expériences personnelles. C'était en fait To Be a Boy. Moi, au départ, je croyais que c'était elle qui voulait devenir un garçon. Mais non, en fait, c'est tiré de l'expérience qu'elle a eue quand elle était petite, quand elle grandissait, et qu'elle voulait les mêmes libertés que les garçons. Et aussi les misconceptions que les gens avaient parce qu'elle était tout le temps entourée de garçons. Elle est tout le temps en train de draguer alors que pas du tout. To Be a Boy, extra. Et là, eh bien, on va faire un petit break punk et on va retourner dans le shoegaze, explorer un petit peu plus ce style de musique avec le groupe Tanuki Chan. Tanuki Chan de San Francisco et leur single City Bus. Dans la même veine que Wisp, je dirais s'il fallait comparer, aussi découvert récemment. Donc, c'est le groupe de Van Loon, la chanteuse, qui est multi-instrumentaliste, pardon. Et donc, le Tanuki, Tanuki qui est tiré de son nom, de son groupe, le nom du groupe Tanuki Chan. Le Tanuki est un animal, en fait, qui est connu dans le folklore japonais. Et principalement, en fait, le nom, c'est le Chan. Donc, Van Loon avait ce surnom, Hana-chan, quand elle était petite. Donc, elle en a fait Tanuki-chan. Voilà, elle a mis les deux mots ensemble pour faire le nom du groupe. Alors, nous allons écouter et nous évaporer avec ce morceau City Bus. Allons-y. Tanuki Chan et City Bus. Et on continue dans la même veine avec un autre groupe de shoegaze qui s'appelle Julie et leur single Claire Boone Practice, un trio de Los Angeles. Là, c'est beaucoup de gros fuzz de guitare. Donc, le craquage complet, moi, je l'ai eu là. Et là, c'est le deuxième duo donc, de mon podcast aujourd'hui. Deux voix qui s'accordent merveilleusement. Non seulement les paroles sont super, mais aussi la production. Donc, vous allez entendre surtout en fait la fin, mais je vous laisserai pas écouter la. Voilà, faudra aller les voir. Faudra aller les écouter ailleurs. Voilà, je vous laisse découvrir la fin vous-même. Excellent, j'adore ce groupe. Et leur album My Anti-Aircraft Friend sort en septembre. Alors, on continue avec un groupe, cette fois chinois et américain et mexicain. Donc, ils ont vraiment une multiculture. Ils s'appellent Chinese American Bear et leur single s'appelle Heartbreaker. Ils sont de Seattle. Alors, je vous imaginez, quoi, un groupe comme ça qui vit aux USA et qui chante en chinois, mais parfois aussi en anglais. Donc, le refrain ici est un petit peu en anglais. C'est fantastique car mon fils, en fait, comprend toutes les paroles. On dirait une petite comptine indie. Donc, je ne sais pas trop quoi faire, en fait, de leur description, de leur profil. Car quand je suis allée les regarder sur Bandcamp, ben, ça dit qu'en fait, c'est un duo expérimental indie pop rock qui aime les fart jokes. Voilà, les plaisanteries sur les paix. Bon. Mais en tout cas, j'adore leurs chansons. Ils créent la magie des cultures mixtes. Et le garçon, c'est un duo. Le garçon Brice est en fait, lui, à moitié chinois et à moitié mexicain. Donc voilà. C'est lovely, lovely.
c'est Bubbly Bubbly et on adore. Allons-y maintenant. Alors maintenant, on repart un petit peu plus dans le punk. Voilà, le punk de ID Destroy, qui sont un groupe de Bristol, c'est un trio de filles. Et leur nouveau single s'appelle 100 Sounds. J'ai déjà passé un single de ces filles-là. C'était Headphones, qui parlait en fait, de l'insécurité qu'on peut avoir dans la rue quand on écoute de la musique en étant une fille, et j'avais absolument adoré. Et là, ben, c'est 100 Sounds. Ce groupe se sont rencontrés à la fac de Bristol, et depuis, ils existent en fait depuis 2005, hein, et remplissent carrément les salles de l'international jusqu'en Corée du Sud, où ils ont fait salle pleine. Donc, ils ont accumulé les gigs en Europe, en Asie et évidemment au Royaume-Uni. Alors, je vous laisse découvrir 100 Sound. Allons-y. Talking to myself told me out of this mess. I'm really quite nice if you get to know me. Just a lot going on in my mind sometimes. Really quite nice if you get to know me, but I can't see the lights through the smoke sometimes. There's 100 sounds in my head. There's 100 sounds in my head. Voilà, Did Destroy 100 Sounds. Et maintenant, on part sur Londres. On va pas très loin là, on va à Londres. Et on retourne voir Human Interest, que j'adore, dont j'ai parlé plusieurs fois déjà avant. Encore un duo, une super alchimie entre les deux. Et là, ce single s'appelle Better Press Repeat. Donc, je les ai vus plusieurs fois. Et à chaque fois que je les ai vus, on a réussi à parler, ce qui est super. Ils sont absolument adorables. Ils sont charmants. Ils sont intéressés par tout ce que vous leur dites. En fait, surtout les retours sur leur musique. Donc, bah, c'est un groupe qui porte bien son nom, hein, Human Interest, forcément. Donc, allons-y avec Better Press Repeat. And all the men they suffer in silence manifest itself as violence, saving it all up for the weekend. With it all said and done, the flowers lost inside the gun. I'll share my thoughts with anyone if you just humor me, if we get. Eh bien, on repart aux États-Unis, à Portland, et on découvre Found Space avec leur single Everything de leur album Closer. Encore un groupe que j'ai connu cet été. De la dream pop enveloppante et envoûtante sur une basse pratiquement uniquement sur 2 minutes. C'est quand même incroyable. Juste la voix et la basse. Alors, vous allez entendre ça tout de suite. Donc... ça encore pendant 1 minute et après la guitare enchaîne. C'est magnifique. Et maintenant, eh bien, on va aller découvrir Dog Race. Alors, Dog Race, j'ai aussi une histoire avec eux. Ça fait un petit moment que je les suis, pratiquement depuis le début. Par hasard, donc je les ai vus en première partie d'un de nos groupes à un concert à Londres. Puis je les ai retrouvés aussi à Bedford au festival Esquire at Bedford avec d'autres groupes que je passe aujourd'hui. La chanteuse est adorable, elle s'appelle Katie, j'ai réussi à pouvoir lui parler aussi. D'ailleurs, elle est très intéressée par mes podcasts. Et vous allez entendre, elle est déchaînée, complètement possédée par ce qu'elle chante. Elle a toujours fait ça sur tous ses singles. Elle a une électricité en fait qui sort de son corps sur scène.
et qui est communicative. Voilà, elle nous offre un spectacle presque expressionniste, comme dans un film un peu en noir et blanc, comme ça. Et regardez les vidéos parce qu'elles en valent vraiment la peine. C'est le 4e single déjà. Et il a été produit par le même producteur que Dry Cleaning, Sorry et Portishead. Alors, elle commence à bien se faire connaître, Dog Race. Donc, allons rejoindre The Leader, qui est le dernier single, et confronter nos démons avec elle maintenant. To make me like a pound. You know what's your engine bearing up her shoulder for an 18-wheeler. I think she's okay. I'm sure I read it in the paper. Riding the cab and straighten in the cell. To the other side, I've got a meeting with the leader. Et maintenant, eh bien, une fois n'est pas coutume, nous allons découvrir un groupe qui a fait une cover, pas de cover, mais qui a fait une cover. Et c'est une cover de... Vous allez en fait reconnaître. On va voir si vous reconnaissez, je ne vais pas vous dire le nom. Ni d'ailleurs le titre, comme ça, parce que sinon c'est trop facile. Voilà, ils sont de San Francisco. C'est un groupe shoegaze par excellence qui rend hommage à leurs idoles dans leurs chansons et leur style de musique. Et voilà, donc elles sont très connues pour pouvoir être comme ça, toujours à faire des hommages à leurs idoles. Et en fait, leur nom c'est Sea Blight. Et Sea Blight, c'est le nom d'une plante sous-marine qui pousse dans les milieux salins et les marécages. Alors, je vous dis pas le titre. Allez, on y va. Et c'était Venus in Fur du Velvet Underground. Maintenant, on va partir à Brooklyn. Encore de nouveau, ma ville préférée, c'est New York. Et on va découvrir Sunflower Bean. Sunflower Bean qui sont déjà très connus sur la scène indie, bien établis depuis 2013. Leurs influences vont du gros rock de Black Sabbath au shoegaze de Dive, et au glamour rock de T-Rex ou alors des vieux classiques comme les Who. Donc c'est de la grosse production, du gros son. Et moi j'adore ce single, c'est leur nouveau single qui s'appelle Shake. Vous allez entendre surtout le début, j'adore. Shake. Et voilà, et les deux voix masculines, féminines. Donc encore un duo qui se répondent et en même temps qui se rejoignent. Et leur vidéo est super sexy et boueuse. Je vous laisse découvrir. On les attend en Europe pour un concert. Allons-y. Donc, Sunflower Bean, Shake. Donc, c'était Sunflower Bean with Shake. Et là, eh bien, on va partir en Allemagne. Yes! Alors, ce groupe, très cher à mon cœur, car la chanteuse, en fait, c'est Andrea Casablanca du groupe Gör. Gör, que je suis depuis le tout début aussi. Et elle a sorti un single solo qui est absolument incroyable, qui s'appelle Trapped in Space. Donc voilà, ça c'est du retour, on peut dire, hein, et ça explose. Les paroles sont incroyables, la vidéo aussi est superbe, très sobre et très belle. J'adore le rire diabolique et fantastique qui accompagne les guitares qui s'arrachent. J'ai trop hâte de voir ça en live. Voilà, donc Andrea Casablanca, Trapped in Space. Allons-y. Et il dure pas longtemps le morceau, hein, donc c'est du quick et c'est du pur et du bon. All the waits time, you're giving me my space, but I know you
trop bien, ça me donne des frissons, je suis trop contente qu'elle soit revenue. Maintenant, eh bien, repart guys, mais cette fois-ci, on part. Et voilà, avec Sloves, je sais pas si c'est comme ça que ça se dit, mais Sloves que j'ai déjà passé avec le single précédent. Et celui-ci vient de sortir et s'appelle Amber. Voilà, on reprend son souffle avec eux. C'est magnifique, c'est de mieux en mieux, hein, vraiment avec eux. J'avais déjà craqué, mais là, c'est vraiment beau, quoi. Donc voilà, le single Amber de Sloves. Sloves, Amber. Et là, bah, devinez quoi, on repart à Brooklyn. Non, mais je fais pas exprès, hein. Mais aussi à Los Angeles. Donc, 2 endroits. Ils viennent de 2 endroits. Un autre duo. Allez, c'est parti. Qui s'appelle Sex Week. Voilà. Sex Week, c'est le nom du groupe. Et le morceau s'appelle Kid Muscle. Alors, tout à fait nouveau pour moi, encore une fois. J'ai vraiment appris beaucoup de choses ce mois-ci. Encore un bijou sorti de nulle part pour moi. Ce duo me donne vraiment des frissons, la vidéo aussi. En fait, leur histoire est incroyable. Ils se sont connus car la fille faisait des playlists. Et donc, en allant chez son ami, eh bien, elle a rencontré le colocataire de son ami qui a complètement craqué sur ses playlists. Et ils ont commencé à s'échanger leurs playlists. Et bien, ils ont fait un groupe ensemble. Et depuis, eh bien, ils partagent leurs expériences, ils voyagent, ils se cherchent, ils se trouvent, ils s'essaient. Et voilà, il y a un parfum magnifiquement sensuel qui ressort de ce single et de la vidéo. Un parfait apéritif de l'été chaud. Enjoy ce single addictif et obsessif. For your hand, Be there waiting. It'll be there waiting. save me from silence. I know. Voilà, écoutez le reste parce que le refrain est vraiment addictif. Voilà, c'est génial, j'adore. Maintenant, on repart en Angleterre. Et cette fois, eh bien, on va dans le Yorkshire. Voilà, le Yorkshire. C'est dans le nord de l'Angleterre avec un duo. Et oui, un autre. 2 filles. Et ça s'appelle Dolores Forever, le groupe. Et le single s'appelle Split Lip. Je viens aussi de les connaître. Il faut absolument découvrir. C'est une mélodie très belle et synthétique. Synthétique et nostalgique qui monte en crescendo et vous emplit le casque avec 2 voix chaudes et féminines. Une production digne des plus grands groupes, je trouve. Un hymne à l'amitié et un rappel d'être toujours là, l'un pour l'autre, attentif aux signes de détresse. Voilà, je vous laisse découvrir Split Lip. You don't have to give yourself a split lip. You don't have to beat yourself up over it. You know I hate seeing you like this. Voilà, c'est magnifique. Donc, plus que 2 morceaux pour aujourd'hui. L'avant-dernier morceau, c'est Porridge Radio avec le nouveau single Sick of the Blues. Porridge Radio, donc, qui avait été un petit peu silencieuse pendant un moment et là qui est revenue, mais c'est un torrent d'émotions. Je les suis depuis pratiquement toujours, je pense. Elle est toujours autant en transe. Spirituellement et vocalement, moi, je suis complètement connectée à cette fille, à cette chanteuse. J'aime tout chez elle. Voilà, c'est un peu comme Dog Race. Elle est possédée par ses paroles, par sa musique. On a l'impression un petit peu de regarder Joy Division, quoi. Ian Curtis sur scène. Il y a des crescendo sur ce single qui sont puissants. Et là, elle est entourée en fait d'un mini-orchestre. C'est magnifique. Enfin, j'ai vu la vidéo qu'elle a faite au Centre Pompidou à Paris. Et voilà, c'est comme ça en fait que je l'ai redécouverte. Ses cheveux ont poussé, enfin tout a changé. Le single d'ailleurs parle de changement. C'est une grande leçon de vie pour nous tous, je pense, de pouvoir en fait retrouver la joie de vivre, même avec un cœur brisé,
de ne plus, en fait, de retrouver le contrôle de sa vie. Voilà, c'est un peu ça les paroles. Allons-y. Donc, Sick of the Blues. I'm in love with my life again. I'm sick of the blues. Gonna give into everything. I'm sick of the blues. I'm in love with my life again. I'm sick of the blues. Gonna give into everything. J'adore. Voilà. Je l'avais vu à un festival et j'avais pris un petit selfie avec la chanteuse. J'étais toute fière de moi. Maintenant, le dernier single. Alors, on va se calmer, encore une fois. Mais c'est très symbolique, ce single que je vais vous passer. C'est du groupe Midwife. Et le single s'appelle Rock'n'Roll Never Forgets. Ah, le LP No Depression in Heaven va sortir le 6 septembre. Je vous laisse apprécier donc ce dernier morceau qui résume tout dans une belle nuit d'été étoilée.